Hello bayarok jotono phongkaham ang noni khachuk manik debroma haino hai noni bai kaisa kok tuma saklen phayo abong kha khana 6 December chung noni korbuk amchaini mohanto paro phaitango noroi baksa live concert khaina bagai so guys noroi malna bagang balen excitement engjak phaini khana malai ani team bai phaitango yarung musical team bai so guys khana malai tai tong tholai recap lai enjoy khainai thank you so much love you all. Hello everyone, korbuk amchaini joto lukorokno ani phasingti kabang hamjangma tai khapur maya faro chung chini yarung musical bodol bai phai tongo 6th December khana korbuk mohanto kami ke norok bai aro phai malai norok no rechamung musamung bai tong thoronan phai tongo ke malai ne aro korbuk amchaini joto lukorok phai di 6th December khana mohanto kami. Hai hangnor ni tako Onil yarang musical bodol ni panda kom thengnai tei jadu koljer sapnai chini yarang musical band phai tongo 6 tarik December korbuk mohanto para takuk manik bukuk romi morasing takuk konal bukuk sadana riang bukuk sorgosri tei bukuk rahel koloi nanjani tapok di 6 December 2024 korbuk mohanto para. Thank you.